It's nothing personal. It's just business. Give me the briefcase. Next thing I know, I'm surrounded by cops. That's rough. I'm sorry. Oh, trust me, he's the one who's gonna be sorry. I'm making things right for me and for my family. So do you know where Harvey is right now? I know one of his guys, Ray. He'll know for sure. So? What are we waiting for? Let's go after him. You really want to take Harvey down, huh? Like I said, with or without you, I'm going after him. Okay. All right. Where can we find this Ray guy? Don't worry, he's gonna be easy to find. But I need to make sure my family's safe first. Of course. Let's go. This ain't my son. Don't go too far, Alex. Sugar Rush. Mom? Mom! What is it, honey? What's wrong? Oh, shit. Alex? Alex! Ja, bist du wohl nicht in Italien? Leo, Not helping my can I ask you uncle. something personal? No. Yeah, sure. How do you and your wife manage to stay together in this line of work? We've always been together. She knows me better than I know myself. I was 12 when we met at the orphanage. Orphanage? You could say that my parents didn't do their job. I'm sorry to hear that. Don't be. I barely remember them. Besides, I was fortunate enough to have Linda. She was crazy. We used to run away together. Steal ice cream, cigarettes, shit. It's always been us against the world. Still is. No matter what. That's just how it is. Man sieht das wie ein Kind fliegen. Sounds great. Sieht aus wie ein Kind fliegt. Als für ein Kind fliegen. Low rates, no pets. Sieht man aus wie eine saubere Wohngegend da. All right, keep an eye out for my family. It's a woman and a boy, about this size. You don't know where they live? They had to Boy or move the while I was woman? inside. I see. Let's just have a look around. I'm sure we'll find them. Yeah, Ja, Life vor looks allem. rough out of here. You got that right. Never Was actually macht der set da oben? foot in a place like this before. Fixt mal Oh, yeah. die Antenne rechts. Mr. Fancy Pants with a college degree and a banking job? Not like any of that helped. I'm here with you now. Should help that. Anyway, let's find your family. Aber ist das nicht etwas das Erste, was man vielleicht nicht machen sollte? Was? Ja, so Aha, zu der das habe ich Familie vorher auch gehen. gedacht, ja. Als wir im Supermarkt waren, habe ich gedacht, der taucht jetzt dort auf. Ja, so Cops warten ja nur drauf, so in dem Stil. Guck mal, was ist das da für Junkie Gang? Hey, I'm looking for someone. That's not my problem. A woman and a boy, this tall. Have you seen them? So? Still not my problem. Now, why don't you leave me alone? Nicht eins panieren. Ja, und der hat auch Problem, Mann. How about a drink? Would that refresh your mind? Now we're talking. Booze always refreshes my mind. Deal. You tell me all you know, and I'll get you some booze. Was ist mit dem Oh, verkehrt? No. You get me what I want, then I tell you what I know. You got that? Come on, man. Hell no. I know your kind. To hell with this. Wir brauchen Schnaps. I'm trying to forget. I'm not sure this is the best way to forget. If I do this long enough, it's definitely going to work. It's gonna give you brain damage. Fine by me. Hey. Hey, what's up? Can I take a swing? Yep, go ahead. Thanks. Ui. Du stehst im Weg oder so. Schau mal. Juhu. So ein Boss. Yeah! To the moon! 128. Wow! Was? Yeah! Was? To the moon! Boom! Schau mal. Damn it! Ja, voll in mein Gesicht. Ja, schieß mal ein paar anständige Bälle, Mann, du Fick. Boom! Was spielt er? Fastballs. Curveballs. Oh, schau, das gibt New Record. Schau jetzt. 149, Boss. Whoa, what the hell happened to this car? Beats me. Just doing my job. Looks pretty banged up. You sure you can fix it? Can be damn sure I can. You seem like a skilled mechanic, but I'm not sure you can fix this one. You want to bet? Yeah, sure. But you're gonna lose. No way. All right then. You're on. Ja. Ja, willst du auch noch? Wow, look, Home Run, Motherfucker. Hast du auch bekommen, Trophy? Ah, Wirklich nicht. Hey, nein. You look like you know your way around cars. I do. Why are you asking? I might have a job for you. Interested? What are we talking about here? You get cars for me. Pays good, especially if it has a nice engine. Get? You mean steal? Okay, maybe you are allergic to cash. There's only one way to look at it. You're a crook. Relax, take it easy. Yeah! To the moon! Boom! Yeah! To the moon! Ja, ich nehme an, musst, also wenn du sie wirklich nicht bekommen hast, ich nehme an, musst du über 200. Ja, dann mache ich das auch mal noch schnell, ne? Ich bin da mal noch in die Werkstatt gelaufen. Hab mit dem Dude geredet dort. Aber- Sure. Nice batting. Hi there. Hey, man. Can I have a go? Sure thing. Here. Thanks. Wo Alk hast du auch keinen gefunden, oder? Mhm. Das schlägt auf die falsche Seite für mich. Ja, logisch. Now that's a Oh, home run. what? Das ist sicher ein Home Run. Nice. Komm, im zweiten Versuch 213. 213. So geil. Wow, so daneben. Oh my boy. Die bekommen, oder? Ja. Come on. Kann ich so Ziele überhaupt? Ich habe ihn gefunden. Der Nein, Boy? Ich glaube nicht. I see my kid over there. Also weißt du, wegen der Höhe und so, man. Got it. Eben, ich glaube nicht. Das ist einfach Timing und wie er halt rührt. Now that's a home run. Oh, das ist auch weit. Ah, crap. Nice. Ja gut. Kann Der ist sein. weit, Mann, ja. Geht, ja. Ah, crap. Ja, aber es macht mich jetzt ein bisschen fertig. Hast du einen Meter? Also, wahrscheinlich keinen Meter, aber... Ja, das will mich jetzt auch verdammt belastet. Vor allem, mehrheitlich triffst du nicht mal den Ball, Mann. Was laberst du, Boy? Now that's a home run. Nice. Also, ich schaue jetzt mal. Es kommt, glaube ich, wirklich nicht drauf. Ja. Nice. Ja, aber hä? To the moon. Wow, jetzt haben wir aber voll. Jetzt hast du voll am Krieg geschossen. Ja, geil. Ah. Nice. Kann man noch dort zusammen aufs Skireizli hocken? Gibt das echt auch noch eine Trophy? Ja, let's do it. Oh, noch einen muss ich schlagen. Boom. Now that's a home run. Ist zwar ein bisschen schwach gewesen, aber Okay, bye bye. Nimmt mich wunder, wer gemessen hat, wie weit er sie geschossen hat. Ja, Ja, da, ja. Mit dem habe ich geschnurrt. Ich habe den Sohn gefunden. Ah, du hast den Sohn gefunden. What the hell are we doing? I don't know. You sat down first. I didn't. This is getting awkward. Yeah, Vincent. Yeah. What? Nothing. Was macht der dort hinten mit dem Schläger? Du hast angefangen, Trophy. You started it. So am I. My goddamn husband. He better be back soon. What'd he do? That bastard's been cheating on me, and nobody cheats on Martha. I guess he didn't know that. Good luck anyway. If you see him, Ja, klau you ein let me know. Würstli. Tell you what, if I see him, I'll think about it. Ich kann nicht. Smells great. Aber von wegen Cheating. Hast du nicht mal eine Trophy vorgelesen von wegen irgendwie No Cheating irgendetwas? Sag schnell. You look upset. Oh, I am. I'm waiting for my goddamn husband. I'm gonna Wäre auch beat noch his der ass. Platin-Kandidat. Hä? Ist glaube ich recht easy. Fast keine Trophies. Was hast du gefragt Took a gehabt? break from it all. I don't even know what he looks like. You linked to He's get easy to past. recognize. He looks like a big, Oh, no fat, cheating. cheating You asshole. exposed some Okay. infidelity. Crystal clear. I'll let you know if I see him. Okay, im Wenn jetzt Fettsack. der Husband passt dann oder was? Was? Ja. Da sind sie am Rütteln, nicht? Hörst du, ja? Es ist gerade nebendran. Hey, what's going on in Wirklich. there? Never mind what's going on. What you want? Cletus, come on, honey. I'm coming, sugar. Calm down. I'm getting cold in my lady parts. Okay. Ah, schau hin, Es oder? ist beide dort hinten. Ja. That gotta be that lady's husband. Maybe I Yes. should tell her. Komm, jetzt gehen wir's Maybe we should verraten. tell her. Sicher schon. Ja. Es ist gerade nebendran. Ein Wohnwagen weiter. You look upset. Oh, I am. I'm waiting for my goddamn husband. I'm gonna beat his ass. Have you seen him? Ja, So why es hat sich nicht verändert. He's been cheating on me, and nobody cheats on Martha. Are you absolutely sure he did that? Of course I'm sure. I can smell when people are cheating on me. That's quite a talent, ma'am. Vielleicht musst du, weil du aufgemacht hast. Hey, lady, Did you find him? Come with me. Ah, I Tatsache. Might have an idea of where your husband is. You see that trailer over there? Baseballschläger. Yes. All yours. Oh, he's gonna get it now. Muss man aber wirklich einen Platz in der First Row sichern. What the hell are you doing? Martha! Nobody cheats Well, it on ain't like Martha. that. Nicht kurz gesehen. Nothing to see here. Ja. Haben wir da gerade Feierabend gemacht? Wäre das Zeit für dich? Ja, könnte man machen, ja. Also mit dem Dude habe ich da schon geredet, mit dem da drin auch. Da nicht genagelt. Ich weiß Aber nicht, ob man noch etwas. Hat denn er irgendwie einen Task für dich oder was? Nein. Also Dann der schau ich mit, bin da hinten raus. Oder? Und nachher hat er dort unten. Hast du ihn Neben meinem gesehen? Kopf rechts hat es den Golf gesehen gehabt. Er hat ja dann auch so einen Kommentar abgegeben. Ja, das habe ich so halb mitbekommen. Ja gut. Das machen wir da einen Schnitt, ja? Boy. Geschnitten, ja. Geschnitten. Aber wie ist es denn mit dem Bus? Meinst du, wir finden das da oben, oder? Wenn Ja, wir die Frage ist dann mehr, ob es noch überhaupt eine Trophy. Also weißt du, was ich meine? Ob es überhaupt Sinn macht. Ich habe ja Infos wollen, wo mein Golf ist. Ja. Hat übrigens schon 41% von den Trophies. Das hat der Platin Trophy. Geil. Aber wir haben wahrscheinlich eine verpasst. Ich glaube, es ist chronologisch. Gut Ah, nein, es möglich. ist, ja, nein, es ist nicht chronologisch. Just set a new record. Dip. Trophy heißt der Dip. You just set a new record. I'm a backseat mechanic. You helped fix the bike. Das ist sicher auch da irgendwo, oder? Live the dream. Houston, we've had a problem. Managed anger. Dark desires done right. Mayday, you almost took the sky. Yeah, you almost. Break from reality, you played a video game with a friend. Timeless treasure, you linked up to get past. And take a breather. You took a break from it all. Ja, du, eben. Kann man ja noch schauen. Ja, Dann, die, die wir bis jetzt haben, sind alle so obvious auch. Das ist so, tiefsten irgendwie 10% oder so. Okay. Ja gut, Ja gut, Harald. Küsschen. Küsschen aufs Nüsschen. Also Boy. Also Ich Boy. stelle jetzt mal ab da. Exit to Main Menu. Nimm mal, dann nimmt es dich gerade mit. Hä? Wahrscheinlich. Oh, Verbindung getrennt. Gut. Das ist ja wunderbar. Das ist ja wunderbar. Also, Gut. Also, fertig Gott dann und shit. demnächst. Hä? Bis demnächst. Schönen Tag morgen. Ebenfalls. Fernsehen schauen. Also, Also, passt auf, alle. Alle zusammen. Passt auf. Alle. Vor Alle allem drei dir. zusammen. Also, Bis Ich dann. jetzt ab. Hängst ab, ich auch. Also, Ja, ciao, ciao, ich ciao, häng jetzt ciao, ab. ciao, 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 ciao.